Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkorik Sportsiminngaanniit Viola. Qaqugukkulluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykeleqarpugut. Pikkorik Sportsimik takuss. Kalaallit Nunaanni ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assimi arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissami aappaagu Sverigemi aamma Polenimi pisussamut angunniuttut malinnaaffigivagut. Unammineq malinnaaffigisarput, tassa Mexicop aamma Cubap unamminerat ingerlavoq. Mumereernermi aallartinnissaat maanna utaqqiinnarparput. Muminnermi Cubamiut 16-eraarput, Mexico 13-eraartoq. Unamminerup aallartimanerani Mexico siuaqqammersuleraluarpoq. Mumikkiartornermili Mexico imaluunniit Cubamiut isertitsiarniartarnerminni iluatsitsillattaaneruleriartorput. Aammalu Cubamiut målimiittuat angeqisoq assiilluaqattaarluni. Taamaattoq suli minutsit 30 amigaataammata målillu nikingassutaasut pingasuinnaallutik qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Kalaallit finalimut angussinnaanissaat eqqarsaatigalugu una unammineq aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Aamma tassa nunat una angunniunnermi peqataasut sisamaannaapput: Kalaallit Nunaat, USA, Mexico aamma Cuba. Unamminerit aallarniutaasut ullumi aqagu marlunngornermi, aqagu ataasinngornermi taavalu marlunngorpat taakku unamminerit aallarniutaasut naammassippata inissilluarnerit marluk sisamanngorpat finalimi unammissapput, taavalu inissilluarpallaannginnerit bronzennanniunnermi unammiumaarlutik. Soorunami neriuutigilluinnarparput kalaallit finalimut angussinnaajumaartut. Tamanna iluatsissinnaassappat pinngitsooratik kalaallit aqagu Cubamut ajugaasariaqarput. Taava soorunami aamma marlunngorpat Mexico unammilerunikku aamma soorunami pinngitsooratik ajugaaffigisariaqarlugu. Taamaappoq, tassa utaqqiinnarpagut maannakkut assit Mexicomi seediminngaanniit aamma takkuteqqinnissaat. Tassa Mexicomiut hjemmebaaneramimmi aamma malunnarpoq sukataartorujussuupput aammalumi kingualeraluarlutik minutsit kingulliit qanilliallaqqippaat Cubamiut qujanartumik, taamaattumillu unammineq una suli pissanganartorujussuuvoq. Taavalu uani unamminermi kalaallit dommeriupput Enok Petersen kiisalu Malik Mikaelsen. Maannamut tiggarluartorujussuupput. Suu, ajunngitsumik unammineq aquppaat. Aamma maannamut imatut immaqa nalorninarsinnaasunik pisoqarfiuallaanngilaq una unammineq, titarneq qaangerlugu assersuinerit taakkua ilaatigut unammeqataasunit oqaasertalillattaaneqartarput. Cubamiut aappaluttunik kiateqarput. Ukualu arlalinnik qalipaatillit qaqornerusumik kiatillit tassaallutik Mexicominngaanneersut. Enok Petersen dommerini nanginerulaartoq. Tununngalluunniit nikorfavoq Malik Mikaelsen dommereqatigalugu. Tassalu mumereernermi Mexico siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Målillu nikingassutaasut maannamut pingasuusut marluinnanngortissinnaallugit. Isertissinnaagunikku. Aamma maluginiarnarpoq soorlu isiginnaartut qiviaraanni qanermut assiaqutit arlallit atorpaat. Tassa corona qaangiutilersoriniarlugu aamma coronapallannguutaa nutaaq tuniukkiartulerami aamma nunatsinni coronartoqallattaarnera taanna tusaamoorput nerillutali 2020-mi 21-mitulli matoqqaanerit annertutigisut aqqusaarnaviarnatigit. Taamaappoq. Aamma Una tamalaat timersornikkut unammiuaartarnerit kalaallit peqataaffigisagaat coronamik akornuserneqallattaanikuupput. Tassami arsarneq taakkununnga ilaavoq. Aamma. Pissereersoq. Ajanneqarpoq Malik Mikaelsen ussersorpoq. Taamalu Mexico straffersunik isertitseriartussanngorluni. Taamalu aamma isertippaat Alan Villalobos isertitsimalu. Målillu marluinnanngorput ikingassutaasut. Nateq aallartinneqalaartussaappalummik nalunaaqutaq unitsikkallarneqarpoq. Kanna nummer 80-imik kiatilik Stane Rios. Nukittorpaseqaaq. Oqimaalaartukasiugunarluni. Unitsinniassagaanni kiilerpaalukasiit. Taamaappoq. Apuisussaasut naatsorsuutigisariaqassalluni. Mexicomi sassasinnerungaatsiarlutik immikkoortut siullermik naleqqiullugu aallartippoq assersuinerminni. Uku unamminissaq eqqarsaatigalugu taanna aamma pissangatigisinnaasarput kalaallit assersueriaaseq sassasinnerumaarluni periuseqarfiusoq maannakkut periuserilerniarlugu sungiusarmassuk Cubap sassasinnerusumik assersuiffigineqarneq qanoq tigussaneraa minutsit tulliuttut takujumaarparput. Una saassussineq iluatsinngitsoorpaat taamalu Mexico målinik ikingassutaasoq ataasiinnanngortissinnaallugu maannakkut tunioraalluni. Cubamiut 6-0 atuinnaavippaat maannamut assersuinerminni. Takanna USA sungiusarsuarmik atorneq kingullermik isiginnaarujoorpoq. Aammalu Mexicomiut isertitsipput. Aamma killunganiit sillajaakasiuvoq Mexicomiut aamma angivallaanngikkaluarluni. Tigummiuminaappasit paariuminaappasilluni. Tassa. Copa Kikin USA-p sungiusaasua nammineq aamma unammisartuunikuuvoq Staffan Olssonikkut unammisartooqatiginikuullugit. Aamma inersimanerumaat taanna. Ja. Taannaatip eqqaamanerussagaat svenskit saammittarsuat Sverige OL-imi VM-imilu angutini angugaaseqattaaleruttormat. Suu, nujakkaaq. Nujakkaaq. Assinni arsallammassuaq. Tassa taakku unammisartooqatiginikuugai Kassuma natermi issiasup Isaarissap illuatungerpiannguani Robert Hedin. Tassa qaqugu aamma aallakaatitassatsinni Amerikkarmiut Mexicomut unammiussaapput aamma qaqugu. Aamma arlaatigut qanoq ajornartorsiortinneqarsinnaanersoq takussallunga aamma pissanganarsinnaalluarpoq. Kalaallinut unamminngikkaluartoq kisianni sakkut suut atorlugit USA ajornartorsiortinneqarsinnaanersoq takussallunga aamma pissanganarpoq. Mexicomiut periarfissarsillualaavissoraluarput aatsaannguaq. Mexicomiut assersueriaasiat sassasilluni piumassuseqarluarluni assersuinerusarami isiginnaarlugit nuannertarpoq. Tassa isikkusuum saassusseriataarnikkut. Aamma Cubamiut assigiartorlutik utertoqarpianngilaq taama oqarluaannarsinnaavunga. Sukkasuumik saassussisoqarnerani akornuserniavissorlugit angumerseriaasunut immersuineq takussaasoqanngilaq, kisianni taanna una isertitseriarnissaanut periarfissarsineq assersuilerliornermi. Ja. Arsartunik paarlaasoqarnerani Mexicomiut ataatsimik ikinnerussuteqartuusilerami. Cubamiullu taanna ingerlaannaq atorluapallappat. Cubamiut målimiittuat kiinarortippoq. Takannalu utoqqartiffigitikkiartorpoq. Tassa aasap kingorna, ja, malittarisassat atuutilersussat nioqqutarissagaanni målmandi kikkaluarpalluunniit taamatut kiinaruineq malitseqartinneqartalertussaavoq. Pissanganarpoq qanoq taanna malitseqartitsineq takornaartigilerumaarneripput. Tassa målimiittuusut illersorniarlugit taanna malittarisassaq atuutilertussaavoq. Mexicomiut tassa ikioqatigiilluaqattaarput arsaq paarinnittut marluuttaqattaaginnaavillugu. Sassassuinerminni. Sassasingaatsiartorujussuupput ukua 3 meter aqqusimaarlugu nikorfarrapput. Arsaq anisimavoq. Ja, arsaq anisimavoq. Taanna immaqa sassasittumik assersuiffigineqarnikkut Cubamiut kukkussuteqallattaalernerat kalaallit sungiusaasuata allattaavianiilereerpoq. Qanartormi. Nuissumaam Mexicomiut isertitseqqipput. Aamma annerusumik akornusersorneqanngilaq, ja, isertitserialarnermini. Soorlu unamminerup aallartinnerani piumassuseqarpallaarnatik Cubamiut, suu, aallartikkamik aamma immikkoortup aappaa taamatut aallartippaat, taamaattumik kalaallit taanna aamma unamminerup aallartinnerani atorluarsinnaagunikku. Tassami aallartinnermi piareersimanngippallaarnerup kingunerani ajornanngilaarlugu isertitsiffigineqarneq unamminerup sinnerani immaqa målimininnguanik inuuttoornermik, ja, kinguneqassutaasinnaavoq. Taamaattumik taamatut aallartinniasaartut taamatut atorluaffiginiarneqarsinnaapput. Mexicomiut periarfissarsiorput. Aamma kukkulukkaluarlutik arsartigeqqippaat. Arsaq tukalaarpoq. Assut. Akkutiiniakka soorlu dommerinut amerliartulaarput. Malunnarpoq. Arsarneq aamma tukaleraangat soorunami aamma nalorninartoq takkussuleriataarsinnaasarami. Unammisut naligiitsilerlugit Mexico isertitsivoq. Aamma. Aamma. Mexicomiut. Tassalu målimik ataatsimik siuarput. Nappaattorujussuanngorpoq timersortarfik. Cubamiut immaqa timeoutingaalissapput. Mexicomiut siunnersuut maliusaliunnguulereerput. Ilimanarpoq. Tassa isikkamik arsaattunik isiginnaartut periuserisagaat Mexicomiut aallarniaraat qallunaatoorlugit puljunik. Tassa maliusanngortillugu tulleriiaarlutik nikueqattaarlutik siunnaartarnerat. 1986-imi VM-ertoqarmat. Taanna. Aamma. Takuneqarpoq aamma tassa Mexico isertitseqqaartannguarpoq. Taassinnaavoq erinarsarianngitsoq team timeout. Cuba pisariaqartileraa. Ja. Yes, nuannivissumik Mexicomiut maanna. Pissanganaallat. Cuba, yes, iliuuseqarfigineqarsinnaavoq. Aqagu kalaallit unamminissaat eqqarsaatigalugu. Kisiannili assersuinermi ullumikkut kalaallit iluatsinngitsoortaqattaagaat aqagu iluarsiniartariaqarput. Periarfissarsillualaavikkaluarput Mexicomiut. Chancerujussuit annertarput. Suu. Aamma tassa taanna kisianni aamma Mexicomi eqqarsarluarluni, Cubap målimiittua isertitseriarfissaarpasippoq. Periarfissaq annertuut assersuaqattaarpai. Taasiinnaanngitsoq aamma pisarlugu. Sukasimaarparput. Ja, taava tassa. Unammersuarneq. Aamma. Niaqorpa. Cuba isertitsivoq. Mexicomiut. Minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareerput. Mexicomiut isertitseriarnermini Cubamiut niaquatigut eqqorunaramiuk takanna. Assinnissaa utaqqiunarpaat. Unammineq ingerlaqqippoq. Mexicomiut aperisinnaagunikkit tassa minutsit kingulliit tikillugu kiulluarsinnaallutik kalaallinik iluaqutaasorujussuusinnaavoq. Pointimik ataatsimilluunniit Cuba annaasaqarsinnaapput uatsinnut ajunngilaq. Ilaana. Ajorissanngivipput. Suu. Immikkoortup aappaani malunnarami minutsit siulliit Mexicomiut sukataarnerusut Cubamiullu aatsaat sukakkiartoruarpasillutik. Tassa aamma unamminerup aallartinneratut aallartinniasaaqqaalaarniarnerpat Cubamiut kiinaatigut attorneqarmat aamma nalunngivippaa aamma miukua masakkut kissaammiasut. Ja. Taartorujussuanngoqqapput nuannersumik. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq minutsini marlunni tulliuttuni Mexicop atorluarsinnaassanerpaa. Kisianni aamma tunioraannertik arraa ilisippallaarnaveersaartariaqarpaat. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Aamma dommerip sillarnera assortorneqanngivippoq. Ja. Mexico tamatigut maannamut strafferluni isertitseriartarnermini isertitsisarpoq. Cuba straffe ataaseq atorluanngitsoornikuuaa. Tamatumuuna Arturo Sandoval. Isertillugulumi. Isertitsivoq. Mexico siuartillugu. 21-20. Minutsit marlungajaat suli. Mexicomiut ataatsimik amerlanerussaapput, målimiittortillu anisippaat. Taamaammat Mexicomiut isertitseriarpallassinnaasuunik annaassappassuk arsaq. Cubamiut akikitsuaqqamik målinnassinnaapput. Saappallaariaat ulluarsingaannerup kingorna dommerip tallini kiveqqavaa. Målillu uniorneqarput. Mexicomiut målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissaqarput. Minutsit. Suli 15 missaani. Aap. Amigaataapput. Unammikkut periarfissarsiorniassappat Cubap arsartui tamarmiuleqqipput. Ala. Isertinneqalaarluni. Siumut tunneriasaarneqarpoq. Tunniussillualaarpoq. Assersuisut akornanniippoq kisianni aamma ikiorneqarpiannginnami. Ja. Periarfissarsivissornissaminut. Ja. Assersuisut qujanartumik arlallit utereernerat. Suu. Iluatsippaat. Ullumikkut Mexicomiuvugut. Ja. Ulluni unnuk manna. Taamaappoq. Ilagiilerput. Stjernerip killinganut tunniuteriartuugamikku. Suu. Mexicomiut atoqqeqqaartussagaluarlutik. Kisiannimi suli siuaqqissinnaappat Mexicomiut. Målimiittuusoq anisillugu arfineq-marluk. Ja. Ualassimasunngorsarluit Mexico misiliivoq, taannaana atsiaginnaq ajornanngitsuaqqamik isertitsiffigineqarnermik kinguneqartoq. Kukkunaveersaaqqissaartariaqarpoq. Taanna saassusseriaaseq iluatsinniassagunikku. Imaassinnaavoq sungiusaareersimagaat. Taamaattumillu unamminermi uani aamma Mexicomiut pingaaruteqarluinnartumik misilineqarluni. Aallaqqaataaniit aallartissinnaavaat Cubamiut arsaq siunngitsuutsiaannarlugu iluatsinngitsuutsiaraluarpaa taanna saassussinerup aallaqqaataanneerneqarnerani kinguneqarsimasinnaarpasikkaluarpoq. Kisianni Mexico isertitsivoq 22-arluni. Qujanartumik minutsit kingulliit uku iluatsitsisarnerit Mexicomut tuttarput taannalu unamminerusinnaavoq qanortoq atuutiinnarali aamma. Pissanganavissumik soorlu unammineq naammassiartorniaraat Cubamiut aamma iserteriaratik iluatsinngilaat. Inissilluannginnerat atorluanngilluinnaqqissaarpaat. Kisianni aamma målimiittuat pingaarutilinnik annaassillattaarpoq. Ja. Cubamiut. Kisianni puullaaqerpasinngippoq. Ja. Cubamiut uku arsartui. Namminneq arsariaasertik atorlugu aallaqqaataaniit aallartinniarsarivaat tunniussisoqalernerani sakkortuallaamik sakattaasoqarsimammat Cuba arsamik aallartitsineqarpoq. Feltiluanili assersuisimammata Mexicomiut straffe tussanngortitaapput Cubamiut. Straffe ataaseq iluatsinngitsoornikuugaat tullia iluatsillugu aajuna pingajuat. Tippaalu. Cuba 22-artillugu, Mexico aamma 22-aqavoq. Pissangaammilluttaanersoreerpoq aqagu kalaallit Cubamut unamminissaat eqqarsaatigalugu. Soorluuna naligikannersinnaarpasissut. Assut. Periarfissannguinngitsoq. Mexico isertitseriarniarnermini iluatsitsinngitsoorluni taamaattoq Cubamiut arsaq attukallaruaraat. Assumik aamma saassussip Mexicomiut isertitsillutillu. Malunnarpoq una nummer 80 Rios maannakkut arsamik. Aamma qujanartumik Mexicomiut målimiittuata asserpaa. Oqaatiginiarlugu una nummer 80 forsvarimi isersimagaangat aalassarlussisutullusooq Cubamiut forsvari isikkoqalertarami taanna atorlugu. Sanimut nikerartarnermini ilaa arriikkami. Ja. Taamaattumik, periarfissat iligivaat. Qallunaatut kropsfintillarpassuit timi atorlugu salloqittariarlutik qaangeeriallarpassuit. Taanna atorluarsinnaalluarpaat. Soorlu Akutaq Kreutzmann taanna pikkoriffigisarpaa. Ja. Aammami Nuka Heilmannikkut taamatut aamma Miki Heilmannilu. Ja. Qeqqaniittuukkajuttarami taakku. Taakku tamanna periarfissarisinnaalluarpaat. Ja. Toqqaannaq unammillersinnaavaat. Atorluagassat ilagisinnaavalluarpaat aqagu. Uisingatigut siungajaavimmagu. Ukiussumi aamma. Kingorna qangajaavipput. Målini marlunnik Mexico siuaqaaq. Aammalumi. Pingasunillu ingerlaannaq siuarput. Qujanavissumik. Team timeout. Team timeout. Aatakkua Mexicomiut arsartui team timeoutertariaqalersitsiniklut nuannapput. Taamaappoq. Immaqa soorlu ajugaanngajak. Taamaalluinnarpoq. Minutsit qulingiluat immaqa inulaarlugit. Ja. Sulamigaataap nalunaaqutaq uisinnaajugramikku. Nalunaaqutarsuaq timersortarfissuarmiittoq. Mexicomiut aajukua timmeralaarallarput. Suu. Minutsit kingulliit. Qanortoq aamma taamaaginnarili. Ronaldokkut isaatitsivallaannginnamik. Ja, qujanartumik. Qujanartumik isersimaannarpoq nummer 80. Aap. Aamma taarseravallaarujussuanngillat Mexico, Cubamiut. Ukumi isumalluutaasuunnguatsiartut isersimangaatsiarput unamminerup ingerlanerani. Una Mexicop sassarnerunera umereernermi Cubap akunnattoorutigeqqavaa suli aajukua sassasilaarput. Maannakkut immaqa 5-1-imik taaneqarsinnaasut pajaartumik Mexicomiut assersuipput. Aamma. Aamma. Avangiipparput. Suu. Tamattaqartarmat. Kisianni aamma taava tassa kalaallit marlunngorpat Mexico unammilerunikku aamma eqqaamasassaat. Ja. Mexico imaaliallaannagassarpasinngilaq. Ja. Ingammik Cuba, taamatut. Cuba assammik arsarneq eqqarsaatigalugu angusarissaartarnikooqisoq. Eqqarsaatigissagaanni, taanna taamaattumik Mexicomut unammineq pimoorulluinnarlugu ingerlanneqartariaqarpoq. Aqagu takujumaarparput kalaallit Cubamut qanoq, ja, ingerlajumaarnersut. Kisianni tassa målini sisamat siuarput. Ja. Mexico. Mexico torrallaavillugu tunniuppaat. Tikissimaneqanngitsumik titarnerup killingani. Cubamiut angorusutalik angorpasippaa minutsit, aap, marlunnik. Ilisitaatippaat. Taakani Mexicomiut sungiusaasuanik aamma ittaalliortorujussuugaluarpoq. Aamma Malik Mikaelsen oqaannarpaasing. Qaa, Mexico tupallatsitsiniarli. Taamaalilluni VM-imi anguniunni pissanganarsariataaginnarpoq. Aajuna Mexicomiut arsartuusut ilaat soorluuna mikkilisoortoq. Saneqqutsinnermini Nassumiut attoqallatsinnguatsiaraanni. Taamaappasippoq. Nalunaaqutaqarsuaq usiallalaartuugaluarunikku qanorlu. Tassa 2010-mi VM-imut anguniuttoqartussanngoraluarmat angutit assammik arsarneranni. Mexico aamma aaqqissuisuusussanngornikuugaluarpoq. Taamani corona tuniluuterujussuarmat nunarsuaq tamakkerlugu. Una Olympic Stadion, Mexicomiut Olympiadami piareersartarfiat. Coronamik napparsimasut uninngaviat aamma atorneqaleraluarmat taamanikkut timersornermi atorneqarunnaaraluarmat taamanikkut tassa VM-imut anguniunnissaagaluaq uani timersortarfimmi isussaajunnaartinneqarnikuuvoq. Ila corona akornusigai amerlaqaat. Taamaappoq. Mexicomiut aatsaannguaq isertitseqqipput. Måli sisamat suli siuaqqallutik, kisianni aajuna aamma Cubamiut isertitseqqikkamik 24-erput, taamaalillutillu målinik nikingassutaasut pingasunngorlutik. Minutsit. Suunaarput unamminerup naammassinissaanut. Yes, målit. Inngannalunaaquta. Nuinngilaarnaaruaq taamaappoq. Takorusutsigalugu. Målit tamarmik pingaarutilerujussuummik. Tassa. Suu. Neriunnarpoq uani aamma Mexicomiut måleqqissasut. Målit uniorneqarput, taava sukkasuumik saassusseriarneq. Qujanartumik iluatsinngilaat. Tunniussineq toqarsivallaanngimmat. Mexicomiut periarfissarsioqqilerput. Tassa 2021-mi arnat VM-imut anguniunnerat aggustimi USA-mi Chicagomi piummat. Enok Petersen aamma Ormi Johansen Mexicomiut pissartanngorniunneranni dommeriartupissanngortinneqarnikuugaluarput. Kisiannili aamma tassa coronamik tuniluunnerujussuaq pissutigalugu Mexicomiut pissartanngorniunnissaat taamaatiinnarneqarmata, Mexicomut dommeriartornissaagaluaq piviusunngorsinnaajunnaarmat Danmarkimut misiliiartortinneqarnikuupput. Ala. Aammalumi. Iluatsillugu qujanartumik. Straffi asseraluaraa utersaarnerani patillugu isertippaa. Aapinga minutsit tallimat sekundillu 44. Taalerput. Målillu sisamaallutik. Aap. Suli qulakkeerneqanngilaq. Ja. Qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Kisianni mumereernermi Mexicomiut Cubamiuniit arsarluarnerupput aamma. Målimiit asserluakkamiuk. Aamma. Isertitsipput. Målit tallimanngorput Mexicomiut siuaqqaneranni. Qimmakkaluttuinnarput. Suu. Mexicomiut qujanartumik. Ukiorpassuanngorsimassavaat Mexico Copamut ajugaanani. Tassami VM-imut anguniuttuni peqataanngimmersortarput, kisiannili ukiorpassuarni Copa Panamericamiut pissartanngorniunneranni allaat ajugaasuusarnikuulluni. Ja. Brasilia Argentinakkut ajorsartittarlugit ingerlasarnikuuvoq. Ja, taamaappoq. Taamaattumik allaammi aamma VM naggatarneqarnerani Danmark ajugaaffigisarnikuullugu. Ja. Taamaammat una Copamut unammineq qanoq naammassiumaarnersoq takulaassavarput, kisianni ajugaanermut kinguneqassapput Mexicomiunut aamma puigunaatsuussaaq nuna angusarissaartarnikoq ajugaaffigissagunikkit. Qularnanngilaq taanna. Aamma. Aammalumi. 30-aartillugit Mexico. Cubamiut 24-aaqqasut. Aallarterneqartussaagunarmat ateq. Nutsinneqalaarpoq. Nalunaaqutaq. Minutsit ikittunnguit. Aqagu unamminerit pissanganaseriaannarput taamaalillutik. Suu. Qularnanngilaq angusinnaappasinngilaat minutsit. Takusinnaanngilagut kisianni immaqa sisamaannanngorput målillu arfiniliullutik taamaammat. Qujanavissumik periarfissat suli ammapput kalaallinut. Aap. Ajugaanissaq pisariaqavippoq aqagu. Ja. Aamma assersualaavippoq. Mexicomiut periarfissarsiorput aammalumi team timeout. Team timeouterput. Nalunaaqutaq takungajaavipparput. Nuinngeqqalaarpoq. Arsartuisi ilai unammineq naammassilersoralugu. Nuannatileriarlutik kisianni nuannatissaqalereerput. Minutsit taama arlaqanngitsuinnaat amigaataalerneranni anguneqarnissaat ilimanarunnaarpoq. Muminnermi Cuba siuaqqavoq 16-eraarluni, Mexico 13-eraartoq. Mumereernermi tamanna allannguuteqangaatsiarpoq. Mumereernermi maannamut Mexico 17-inik isertitsivoq. Cuba arfineq-pingaseraajunnaarpoq. Ja, måli aqqanillit siuaqqapput. Suu. Immikkoortup aappaani. Mexicomiut siuaqqanertik målinik arfineq-marlunngortissinnaavaat uani iluatsissinnaagunikku saassussinertik. Cubamiut saassussinnaagunngaatsiarput maannakkut. Unamminerup naammassinissaa taqqerratiinnalinnguatsiarpaat. Aamma. Aammalumi. Sernav killinganinngaanniit isertitseqqipput Mexicomiut. 31-24. Tassa ullut tulliit aajuku unammisut, kalaallit unammisassaat aqagu. Suu, aqagu Cuba. Cuba. Aqagu. Aqagu Mexico. Målmandi aamma pisassaanngivikkami. Uani. Takuseqarfigiuminaappoq. Unammineq naammassilluinnalivippoq. Nalunaaqutaq takusinnaanngikkaluarlugu taamaattoq minutsit arlaqarunnaarput. Unamminerup naammassinissaanut. Unammisaqattaarneq aqagu nunatta nalunaaqutaa malillugu arfineq-marlunut aallartissapput. Kalaallit Cubamut unammissammata. Taavalu qulingiluanut USA Mexicolu unammissapput. Taanna qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tunniunneqarnani. Kuba arsamik aallartitsissaaq. Aamma Petersenikkut Malik Mikaelsenillu aamma suliartik naammassilluarpaat. Ilumut taama oqartarparput una ingammik immikkoortup aappaani. Suu. Unammineq aqukkuminaangaatsiarsinnaasoq aqulluartorujussuuaat. Mexicomiut målmandi naamik pilissaanngilaq. Suu. Aamma iserteriarakku inissilluangaarujussuaqattaarunnaaq tuuseqqat. Ja. Tassa Kuba aqagu taamatut kalaallit aamma pisarisinnaagunik aamma periarfissarujussuaq atorluarsinnaavaat. Suu. Angissutsikkut Kuba angineruppassikkaluarpoq Mexicomiut sanilliullugu. Aamma ajunngivissumik Mexico isertitseqqippoq. Immikkoortup aappaani ajornannginaaqattaarpaat. Suu. Isertitatik. Suli aamma tassa isertitseqattaarput Mexicomiut. 33-qarput. Immikkoortup aappaani 20-ssaa isertitsillutik. Tassalu unammineq naammassivoq. Mexico 33-qarpoq, Cubamiut 25-qarput. Taamaalilluta assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi anngunniunnermi Mexico Citymi unammisunik toqqaannartumik malinnaanerput ullumikkut naammassivarput. Aqagu nalunaaqutaq arsunaq marlunut kalaallit Cubamut unammilerpata aallakaatitseqqikkumaarpugut. Nerioraagut aqagu kalaallit angusarissaarluarumaartut, ullumikkut qujanaq. Assammik arsarluni VM-imut anngunniunnerit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqareerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.